se seca su herida, se oyen ya los pasos del rey que se aproxima, a tarea aún nos queda denunciar al pueblo gente que Jesús está volviendo. Victorioso y esplendente, pronto vendrá, Cristo muy pronto vendrá, pronto Jesús volverá. Pronto Jesús volverá. La paz de nuestro Señor Jesucristo sea con cada uno de nosotros. Después de este manjar espiritual que tuvimos acerca de toda esta información tan valiosa y tan importante para nuestra salud, porque el Señor dice en su palabra, en 1 de Juan, amado, yo sea que tú seas prosperado en todas las cosas, pero sobre todo que tengas salud, así como prospera tu alma. Dios no quiere un pueblo enfermo, al contrario, el Señor nos quiere aliviados y positivos y radiantes todo el tiempo, para poder reflejar su carácter y para poder predicar las buenas nuevas y que verdaderamente el mundo nos vea como verdaderamente tiene que vernos y nos pregunten: ¿qué usted come? ¿Qué usted toma? ¿Por qué se ven tan bien? A la honra y gloria de Dios, lógicamente. Y ahí se abren las puertas para no predicar qué come o qué no come. ¿Ve? Vamos a orar. Padre nuestro que estás en el cielo, alabado y santificado sea su santo y no nombre. Amado Señor, seguimos dándole las gracias infinitas por sus bondades, por su misericordia. Gracias, Padre Celestial. Ahora que vamos a tener un devocional, que su Espíritu Santo sea con nosotros y sobre todas las cosas, que nos ayude a prepararnos para el encuentro con usted. Ponga carbón encendido en mis labios, que no sea yo el que hable, sino usted a través de su Espíritu Santo, a través de mí. En el nombre de Jesús, amén y amén. Romanos 13, 11 y 12 dice lo siguiente: y esto conociendo el tiempo, que ya es hora de levantarnos del sueño, porque ahora nos está más cerca nuestra salud que cuando creímos. La noche ha pasado, y ha llegado el día. Echemos pues las obras de las tinieblas y vistámonos, hermanos, vistámonos de las armas de luz. La gran controversia está llegando a su final, mis amados. Cada informe de calamidad que ocurre en el mar o en la tierra es un testimonio del hecho de que el fin de todas las cosas está por sobrevenir. Las guerras, los rumores de guerras, así lo declaran. El Señor viene. Oímos los pasos de un Dios que se acerca, hermanos. Hermanos, y oímos los pasos de un Señor que se acerca, el Padre Celestial que se acerca, y entonces, ¿qué estamos haciendo? ¿Qué estamos haciendo, hermanos y hermanas? No debería permitirse que este conocimiento de la cercanía de la venida de Cristo pierda su fuerza y que nos tornemos descuidados y desatentos y caigamos en el sueño, en una insensibilidad e indiferencia a las realidades. Tal vez usted me está escuchando en esta noche y dice: no, yo estoy despierta, yo estoy despierto. Claro, por eso el título del tema de hoy es: ¿estamos despiertos realmente o estamos dormidos? Porque podemos estar físicamente despiertos, pero espiritualmente estamos
no dormidos, estamos roncando el sueño laodicense. ¿Qué decimos? Somos ricos, tengo visión 2020, y el Señor que nos dice, usted es un pobre, un miserable. Yo digo que soy rico, el Señor eres pobre. Tengo visión 2020, él me dice, eres un ciego. ¿Ves? Todo lo contrario. ¿Por qué? Porque muchos de nosotros, con nuestra criminal indiferencia, a través de todos los eventos proféticos y escatológicos que se nos están presentando día a día, a través de todos los eventos de la profecía cumpliéndose enfrente de nuestros ojos, enfrente de nuestras narices, como decimos. Y no sé qué pasa con nosotros. Pero sin embargo, yo tuve la oportunidad de hablar con una compañera de trabajo, y ella es católica, lógicamente, pero supuestamente es católica, pero está más despierta que muchos de nosotros. Estuvimos hablando todo este ambiente que ha preparado el orden mundial, que está preparando acerca de los homosexuales y la agenda gay. Y ella está clara que eso es obra del diablo para que no se procree más la raza humana. ¿Ves? Para que nosotros, los dos hombres están juntos, no pueden procrear, pues adoptan, tienen un niño o una niña, pues de que tiene dos papás, pues ella también busca el mismo sexo, y son conductas aprendidas desde chiquitos. Y ese niño, esa niña que creció en un hogar de mujeres juntas, dos mamás o dos papás, o el niño, pues eventualmente crecen, ¿y qué van a hacer? Pues ¿qué aprendieron? No van a buscar niña, un niño no busca a la niña como es el hogar, en la familia en general, como se supone que fue en el Edén. No, van a buscar del mismo sexo. Y eso es lo que quiere el nuevo orden mundial. Definitivamente, nos programaron a todos los seres humanos. Y eso ya se volvió, entre comillas, el Señor lo reprenda, una moda de Hollywood. Y como nosotros, nuestro patrón no es el Espíritu Santo, es la Biblia, sino seguir los patrones de Hollywood o de los seres humanos, porque nos fijamos más en los seres humanos que en la palabra de Dios, pues eso hacemos. Y eso es sencillo. ¿Pero por qué? Porque estamos dormidos. Estamos indiferentes, hermanos. Dice, no debería permitirse que este conocimiento de la cercanía a la venida de Cristo pierda su fuerza y que nos tornemos descuidados y desatentos y caigamos en el sueño, en una insensibilidad e indiferencia a las realidades. A lo malo lo vemos bueno y a lo bueno lo vemos malo. Esos que predican esa cadena, esos hermanos o hermanas que van a repartir literatura a las calles, o a dar comida, o a predicar, hacer la obra evangelística, o a predicar estos mensajes. Esos son los locos. Eso no, esa gente están fuera de moda, están en otro planeta, es lo que dicen. Y muchos de nosotros, si no estamos firmes sobre la roca que es nuestro Señor Jesucristo, vamos a claudicar y vamos a apostatar. ¿Por qué? Porque seguimos a los líderes y no hay que hablar de eso, porque eso no es el tema y no edifica. Ver cómo ya la iglesia adventista del séptimo día se volvió albergue de toda inmunda y aborrecible. Definitivamente, hermano. Ya el Señor, el Espíritu Santo, se está retirando cierta pero gradualmente del planeta Tierra. La presencia de Dios ya no puede morar en un sitio así. Aunque quieran adornarlo y lo busque y hable el fulanito y hable el otro y seguimos hombres, digan lo contrario. La palabra de Dios es clara, hermano. Ahí no puede morar el Señor. Punto. Eso ya está más que claro. Y no cabe, no es tema de discusión, hermano. Bueno. En el sueño estamos en un mundo irreal y no somos sensibles a las cosas que ocurren a nuestro alrededor. Hermano, cuando usted se acuesta a dormir, o yo me acuesto a dormir, yo me pongo a pensar eso a veces. Por eso uno tiene que acostarse, es decir, en paz me acostaré y así mismo dormiré y me levantaré, porque solo tú me vas a estar confiado. Porque sabemos que nos acostamos, no sabemos que nos vamos a levantar y nos fuimos. Muchas veces uno sueña, por lo menos yo no me acuerdo en lo que sueño,
Muchas veces uno sueña y yo por lo menos a veces me despierto y me dice que soñé. O a usted no le ha pasado que se acuestan a dormir y caen tan cansados, que caen como una piedra. Y cuando el otro día abren los ojos y dicen, yo mismo lo pienso y yo estuve muerto y volví, porque no me acuerdo de nada, absolutamente nada. Y abro los ojos y ay, gracias a Dios, estoy vivo. Yo a veces pienso, yo no sé si ustedes pensarán eso, yo a veces pienso, así mismo me fui, me quedé muerto, nunca más desperté. Y probablemente mi esposa aquí llorando y la familia, a ver si me despierto, lo que pasó, o allá en el hospital, y me fui. Pues así estamos muchos de nosotros, espiritualmente hablando, ¿ves? No estamos atentos a las realidades, no somos sensibles a las cosas que ocurren a nuestro alrededor. ¿Por qué? Porque la televisión nos acostumbró, la televisión Hollywood nos acostumbró al mal, a que maten, que mataron aquí en Puerto Rico, por ejemplo, una isla pequeña de 3,5 millones de personas, y en un fin de semana mueren 11 o 12 personas, pues mucha gente da a la población. Pero ya antes mataban a uno un fin de semana y eso era noticia porque mataron a uno. Ahora que maten 10 o 15, ya eso es normal. Igual ustedes que viven en Estados Unidos, en las grandes ciudades, en Sudamérica o en Europa, lo quiera que se encuentre. Ya, ¿quién nos volvió así insensible a esos crímenes, esas atrocidades? Pues la televisión. ¿Quién nos volvió insensible al maltrato animal, hermano? Porque es que si nosotros pensáramos que al comernos un animal, ese animal pasó por una tortura, un maltrato, pues entonces usted ya le quitarían las ganas de comer carne, por ejemplo. ¿Ves? Nosotros maltratamos a los animales. ¿Cómo? Si no nos los comemos, apoyamos a los que lo comen, participamos y a dónde está, los vendemos, o si no, vamos a los circos, que suele que no vamos, pero bueno, ahora todo está modernizado en la iglesia. El Espíritu Cristiano dice que no debemos de ir, pero vamos a los circos, van a los circos, o van a las corridas de toros y cosas, y no, que porque eso aquí en España, eso es ¿cómo se llama la palabra correcta? La cultura. ¿Ves? Hermanos, estamos en un mundo irreal. Usted y yo muchas veces somos entes. Estamos aquí, decimos que somos cristianos, pero estamos como hipnotizados, como zombies. Vaya usted a Nueva York, hermano, a la Quinta Avenida, Manhattan, y vea cómo camina la gente. Eso es un acelere, como zombies. Y ahora con el teléfono en la mano, peor todavía. Eso es ahí. Usted va caminando y lo empujan, se lo llevan. Esa gente va más adelante. Esa ciudad está más adelantada que las demás. Pero ustedes, esa gente, son mutantes. No se están dando cuenta. Ellos están viviendo para su negocio, para su vida, para el dinero, para aquello. Y nosotros más o menos estamos como ellos. Pero espiritualmente hablando. No estamos verdaderamente sacando el tiempo que el Señor nos pide. Porque somos muy buenos dando diezmo, gloria a Dios por eso. Pero no damos diezmo del tiempo. Tenemos que dar diezmo del tiempo. La mayordomía cristiana explica eso también. No somos mayordomos del tiempo. ¿Ves? Pero si trabajamos 8, 10, 15 horas diarias, pero para el Señor, solo los sábados. O un cultito de media hora, o aquí en la cadena. Prendo la cadena, mientras hago la comida, mientras hago esto, me entretengo, y ahí estoy oyendo. No, hermano, así no es. Así no es. Somos insensibles a las cosas que ocurren a nuestro alrededor. Hay quienes tienen la deslumbradora luz de la verdad brillando a su alrededor y, sin embargo, permanecen insensibles a ella. ¿Ve? ¿Sabe qué es eso? Que a su lado, a su alrededor, esté brillando la luz y usted esté insensible a ella, hermano. Esto me acuerda y me llevó rápido a Testimonios para los Ministros, la página 507, escuchen. Pero no debe descuidarse la gracia
pero no descuidarse la gracia representada por la lluvia temprana. ¿Cómo? No debe descuidarse la gracia representada por la lluvia temprana. ¿Y qué es la lluvia temprana? La lluvia temprana es esta que tenemos que prepararnos, la lluvia arreglada, donde usted y yo tenemos que a su tiempo, en este tiempo con la lluvia, arreglar nuestros negocios con el Señor, arreglar nuestra vida con el Señor, arreglar nuestros asuntos con el prójimo, por si nos sorprende la muerte, como estaba mencionando anteriormente. ¿Ves? La lluvia temprana nos ayuda a despertarnos de este sueño letal en el que estamos. Pero no descuidarse la gracia representada por la lluvia tan temprana. Pero ahora, ¿qué pasa? Estamos descuidando la lluvia temprana. Tenemos mucha luz, lo acabo de leer. Hay quienes tienen la alumbradora luz de la verdad brillando a su alrededor y sin embargo permanecen insensibles a ella. ¿Cuántos de nosotros no tenemos la luz? Y peor aún, que no va a salirme del tema, peor aún, tenemos tanta luz y vamos a buscar otras luces de otros profetas que nos están hablando y predicando y teniendo la luz aquí. Y vamos a escuchar el error a otras iglesias, a seguir al pastor fulano, al otro, siguiendo hombres. Son ciegos, guías de ciegos, perros mudos que no ladran y los seguimos. Tenemos mucha luz alrededor y entonces aquí están las consecuencias de usted y yo rechazar la luz que tenemos hoy día a nuestro alrededor, sea porque la rechacemos consciente o inconscientemente con nuestro sueño, que eso es el tema de esta noche, porque estamos durmiendo aunque tenemos los ojos abiertos, estamos durmiendo aunque oímos. Hay una diferencia de oír a escuchar. Usted puede estar oyendo este mensaje, pero no lo está escuchando. Me explico. La mamá le dice al niño, Juanito, tráigame un vaso de jugo de la nevera. ¿Qué hizo el nene? El nene oyó que la mamá le dijo eso, pero no escuchó, no obedeció. Cuando el niño escucha y obedece, escucha y va y ejecuta ahora, pues si escuchó el mensaje, no simplemente se oyó, porque muchas palabras va y caen en oídos sordos, ¿ves? Lo dice la Biblia, caen en oídos sordos, porque están oyendo este mensaje, uno más, ¿sí? Y ya, y listo, ya, lo oí, pero no obedecí, no hice cambio, no hice reforma en mi vida. Tenemos que aprender a escuchar, porque cuando usted y yo escuchamos, obedecemos, hay una acción, no oír simplemente. Ok. Probablemente usted me diga, no, que la fe viene por oír la palabra. Eso es otro contexto, hermano y hermana. Eso es otra cosa. Pero no descuidarse la gracia representada por la lluvia temprana. Solo, oiga, hermanas y hermanos, solo los que estén viviendo a la altura de la luz que tienen, oiga, recibirán más luz. Gloria a Dios. O sea, solo los que estemos, ¿quiénes vamos a recibir más luz o quiénes van a recibir más luz? Los que están viviendo a la altura de la luz que tienen. Pero si con esta poquita luz que nosotros recibimos en estas cadenas, gloria a Dios por estas cadenas o por estos medios o estos ministerios de sostén propio, amén por eso. Si la recibimos, uy, tremendo, el hermano predicó, fulanito, consejo, ¿y qué? Y eso fue todo. Usted lo que hizo fue escuchar. Perdón, usted lo que hizo fue oír, no escuchar. Pero cuando usted escucha, usted obedece. Por eso dice, solo los que estén viviendo a la altura de la luz que tienen, recibirán más luz. A menos que estemos avanzando diariamente en la ejemplificación de las virtudes cristianas activas, no reconoceremos las manifestaciones del Espíritu Santo en la lluvia tardía. Podrá estar derramándose en los corazones de los que están en torno de nosotros, pero no lo recibiremos ni lo percibiremos. Testimonio por los ministros, página 507, orar por la lluvia tardía.
les recomiendo que oren, que oremos y leamos este capítulo. Pero es la lluvia tardía la que madura la cosecha. Pero para que madure la cosecha, tuvo que haber una lluvia temprana. Y esa lluvia temprana es la lluvia arreglada, a su tiempo. Es esta lluvia que precisamente prepara el terreno para lo que viene. Pero ahora mismo, volvemos a la introducción. Estamos en el sueño, estamos en un mundo real y no somos sensibles a las cosas que ocurren a nuestro alrededor. Eso es lo que está pasando. Están encantados por el enemigo, mantenidos bajo un hechizo por su poder fascinador. Hermanos, ¿qué es un hechizo? Un hipnotismo. Hipnotizados completamente. Hipnotizados, jugando, como dice mi esposa, mi amada esposa, a la iglesita. Jugando a la iglesita. Voy los sábados, me siento ahí, ay, qué chévere, y todo, ya cumplí, ya comulgué, ya fui a la misa el sábado. Vamos a ser católicos, como yo hacía, que era católico. Fui a la misa y ya, listo, ya cumplí. Hermanos, es un error. Y muchos, gran mayoría, están así. Triste decirlo, la gran mayoría están así. Por eso hay que estar muy claros. En página 103 de Servicio Cristiano, dice lo siguiente. Escuchen. Ni uno entre 100 de nosotros, oiga, ni uno entre 100 de nosotros está haciendo algo más que estar ocupado en actividades mundanales y comunes. Repito, ni uno entre 100 de nosotros, oiga, de nosotros, no de ellos, de nosotros, dice la profeta, de nosotros. Está hablando de usted y a mí en esta noche. Ni uno entre 100 de nosotros está haciendo algo más que estar ocupados en actividades mundanales y comunes. No estamos ni siquiera medio despiertos, ¿ves? Ante el valor de las almas por las cuales Cristo murió. No estamos ni tan siquiera medio despiertos. ¿Se acuerdan los discípulos en Getsemaní? Cuando el Señor les dijo, oren conmigo. Y volvió una vez, 2 veces, 3 veces. No, pues sigan durmiendo. Sigan durmiendo. Pues la historia pasada se repetirá. ¿Qué es lo que fue? Lo mismo que será. No hay nada nuevo bajo el sol. Pues se repitió allá con los discípulos y se está repitiendo hoy con usted y conmigo, justamente antes de la venida de nuestro Señor Jesucristo. Por eso es que lo dice. La gran controversia está llegando a su fin. ¿Ves? El Señor viene. Oímos los pasos de un Dios que se acerca. Pero ¿qué estamos haciendo? ¿Qué estás haciendo, hermana y hermano? ¿Qué estoy yo haciendo? Estamos encantados por el enemigo, estamos hipnotizados, estamos hechizados por un poder fascinador. ¿Qué poder fascinador? De las iglesias de ahora, que van es para que los entretengan, que van es para que se rían, como comentaba la hermana Brenda que estuvo por ahí en un sitio, y eran riéndose y todo, y se gozaron el culto, porque eso se trató. El que más se ría, esos son los cultos que gustan. Que me hagan reír, que apelan los sentimientos, que me digan, ay, mire cómo se me paran los pelos, uy, yo que llore y llore. Esos son los cultos tremendos. Ahí se manifestó el Señor. Pero que no me diga que tengo que hacer arreglos en mi vida, que no me diga que tengo que dejar de comer esto, de ver esto, de vestirme o ponerme esto, de hablar esto, que no me digan que tengo que dejar esto, que no me digan, que me den quieto. Eso es lo que le gusta a los hermanos. Eso es lo que le gusta a la gran mayoría. Por eso se dice que ni uno en 100 de nosotros está preparado. Ni uno en 100, hermano. Qué triste, ¿no? ¿Por qué? Porque estábamos dormidos. Por eso es que siempre estamos dormidos. Estamos dormidos. Y como siempre he dicho, ¿y por qué estamos dormidos? Servicio Cristiano, lo leo en otro libro, voy a leer en Servicio Cristiano ahora, página 69. Satanás estudia la Biblia con cuidado. Sabe que le queda poco tiempo. Y Fernando, y Juanito, Pedrito, no voy a decir nombre para que no
no se sientan aludidos. Fernando. ¿Y Fernando? ¿Está estudiando la Biblia? ¿O está medio despierto? ¿O está como un ente, como un mutante? ¿O está hechizado o fascinado, pensando que porque yo estoy aquí me voy a salvar y porque guardo un sábado me voy a salvar? Hermano, muchos se perderán guardando sábado. ¿Sabían eso? Satanás estudia la Biblia con cuidado, sabe que le queda poco tiempo. Y usted y yo, ¿por qué no la estudiamos? Quizás que nos queda poco tiempo. Y decimos, Maranata, Señor, viene. Pero no estudiamos la Biblia. No la escudriñamos, volvemos al mismo principio. O la leemos como leer un periódico. Según mi pastor, nada me faltará, y lo recitamos. Ahí, corremos. Y ya lo terminé, ya. Hoy es el año bíblico. Tengo 5 minutos, 10 minutos que me tengo que ir. Y rápido, leo. Ya, cerré la Biblia. Estoy haciendo el año bíblico. Hermano, no se engañe más. Hermano, es mejor que lea un versículo o 2 versículos y esté 1 hora o media hora sacando el extracto del versículo que leer 3 capítulos que no entendió nada. Con toda humildad lo digo. Por eso dice, Satanás estudia la Biblia con cuidado. Sabe que le queda poco tiempo. Y usted y yo, porque somos tan negligentes entonces, no estamos estudiando. No estoy yo estudiando. Y procuran todo punto contrarrestar la obra que el Señor está haciendo sobre esta tierra. Eso también está en Joyas de los Testimonios, que es que lo leo yo siempre. Tomo 3, página 284. Satanás procura mantener al pueblo de Dios en un estado de inactividad, oigan, e impedirle que desempeñe su parte en la difusión de la verdad para que al fin sea pesado en la balanza y allá van falsos, hermano, despertados. Por eso comencé leyéndole Romanos, y estoy conociendo el tiempo. Ustedes estamos conociendo el tiempo, sabemos las razones, sabemos lo que está haciendo Trump, sabemos lo que está haciendo el Papa, sabemos los respiros, las caminadas del Papa, del orden mundial, de los Illuminati, de los masones, de los francmasones, sabemos todo. Entonces, ¿qué pasó? Sabemos todo, ¿y qué? Y esto conociendo el tiempo, que es hora de levantarnos del sueño, porque ahora no está más cerca a nuestra salvación que cuando creímos. Hermanos, llegó la hora. Ahora, cuando el fin de las cosas terrenales se acerca rápidamente, Satanás realiza desesperados esfuerzos por entrampar al mundo. Inventa muchos planes para ocupar las mentes y apartar la atención de las verdades esenciales para la salvación. Vivimos, hermano, en medio de una epidemia de crímenes. Hermanos, ¿qué pasa con nosotros? Escuchen, la época en que vivimos es importante y solemne. El Espíritu de Dios, ahora se lo dije de memoria, pero se lo estoy dando con cita enseguida. El Espíritu de Dios se está retirando gradual, pero ciertamente de la tierra. Y estoy yo durmiendo. Y pensamos que porque estamos aquí, pues ya vamos para el cielo. No. Nos falta que hacer unos cambios en nuestra vida, en todo el sentido, pero solo no podemos, pero por la gracia de nuestro Señor Jesucristo. Si hoy nos sorprende la muerte, estamos, por la gracia del Padre Celestial, subiendo la escalera de Jacob. Subiendo la escalera, poco a poco, peldaño a peldaño. Pero no subo escalones hoy y me vuelvo 5 mañana. No estoy haciendo nada. Pero si hoy me sorprende la muerte, estoy dando un 100% en lo que yo puedo por la gracia de Dios, aunque aunque bíblicamente sea un 60%. Pero en mí está el 100% y Dios ve que estoy haciendo eso. Pero no es como lo pinta en la iglesia. No se preocupe que al fin y al cabo el Señor va a transformar
y todos vamos a ser transformados y olvide, estamos para el cielo. No, hermano, tenemos que empezar a vivir aquí en la tierra el cielo. Porque si aquí en la tierra no queremos vivirlo, allá en el cielo nos vamos a aburrir. Entonces, ¿para qué vamos a ir para allá? Si aquí no podemos hacerlo. Por eso es muy importante. El Espíritu de Dios se está retirando gradual, pero ciertamente de la tierra. Ese Espíritu Santo se va a derramar, tal vez alrededor nuestro, porque tenemos demasiada luz, pero como no la estamos poniendo en práctica, ni nos vamos a dar cuenta. No vamos a dar cuenta que se derramó el Espíritu Santo al lado del hermano o la hermana. ¿Y por qué? Porque estamos durmiendo con los ojos abiertos, lógicamente. Dice más adelante: trabaje cada uno para Dios y para las almas. Manifieste cada uno sabiduría y nunca sea hallado ocioso, aguardando que alguien lo ponga a trabajar. Ese alguien que podría ponerlo a trabajar está recargado de responsabilidades. Dios os dará sabiduría para reformaros enseguida. Hijo, le voy a trabajar en mi viña. Si oyeres en mi voz, no endurezcáis vuestros corazones. Hebreos 3, 7 y 8. Mis amados, no nos estamos preparando para el gran día que pronto es sobrevenir sobre nuestro mundo. Parecen completamente insensibles a la verdad religiosa estos seres humanos. Quiera Dios que usted y no seamos de estos llamados cristianos que parecen insensibles, hermano. Y si uno los ve, personas que uno estudiaron con uno, hermano, estas verdades, y uno las ve, fotos que ponen en Facebook, y ya se van para Estados Unidos, y ya se van para y cambiaron, los ve uno con anillos, los ve con prendas, aretes, con collares, y los hombres con cositas pegadas de las piernas, o pulsera aquí en las manos, y Dios mío, pero este no era el que predicaba, este no eran los que cantaban, este no eran los directores de jóvenes, de escuelas sabáticas, y todavía son adventistas. Y ahí los sábados se toman fotos en la iglesia y las postean, estamos en la iglesia. Pero por la tarde postean fotos en la playa y en otros sitios, montados en un bote por allá, y pero ¿cómo así si nos acabó el sábado? Hermanos, ¿se están dando cuenta? Tenemos que despertar, mis amados. Tenemos que despertar, porque no nos vamos a salvar así. No nos vamos a salvar así. Usted puede engañar al vecino, al hermano, al esposo, a la esposa, pero Dios no puede ser burlado. ¿No hay algunos jóvenes que estén despiertos? Pregunta la sierva de Dios. Los que ven que la noche se aproxima y también la mañana deberían trabajar con energía incansable para despertar a sus amigos que duermen. Gloria a Dios. No pueden experimentar su peligro. Orar por ellos y mostrarles por su propia fe y carácter que creen que Cristo vendrá pronto. Hermanos, si ellos están durmiendo, jóvenes, si sus compañeros de iglesia, de grupo, de ministerio, del coro, están así, ustedes no se contaminen. Y si nosotros también hay 2 o 3 que están ahí, para allí y para acá, no nos contaminemos, hermanos. Al contrario, oremos por ellos, pero demos el ejemplo que nosotros sí sabemos en que hemos creído y estamos despiertos por la gloria del Padre Celestial. El hecho de que disminuye rápidamente el tiempo que media entre nosotros y la eternidad, oigan, el hecho que disminuye rápidamente el tiempo que media entre nosotros y la eternidad debería impresionarnos profundamente, hermanos. No podemos dormir como Jesús. Jesús estaba toda la noche en vela, orando, porque sabía que tenía una lucha contra el enemigo. ¿Y usted y yo quiénes somos? Todas las fueron Cristo que me fortalece. Sí, claro. Sí, Pepe. Apártate de mí, Satanás. Sí, claro. Siga con eso, hermano. Sigamos pensando así. Hermano, sabemos. Hasta incluso, que aquel tiene demonios, yo se lo expulso. Sí, tan fácil que siga ya usted con el poder suyo a expulsar demonios. Sí, lo puede expulsar y se le meten todos a usted. Hermano, no sabemos todavía contra quién nos tenemos que enfrentar.
Si ahorita con los de a pie nos cansamos, ¿qué será cuando nos tocan los de a caballo? Si ahorita con estas pruebas que aparecen personas, otras voces, diciendo, este es el camino, anda por él, otra voz por allí, otro líder por allí, y lo seguimos. Pero oímos la voz del buen pastor, que está en Juan capítulo 10, que dice, el buen pastor llama a sus ovejas oyen su voz, y él las saca afuera, y ellas le siguen. Está en Juan capítulo 10, en la Biblia. Entonces, ¿por qué tenemos que escuchar otras voces? Porque nos gusta lo nuevo, nos gusta que nos den cosas nuevas, nos entretengan. No, hermanos, con qué humildad, respeto le digo, estamos dormidos. Esto es bíblico. Estamos en borde, está en borde de nuestro destino eterno. Voy terminando, hermano. Está en juego nuestra vida eterna. Cada día que pasa es uno menos que nos queda para completar nuestra obra de perfeccionar el carácter. Y dice mente, carácter y personalidad. Y lo dice también Ministerio de Curación, Palabra de Vida del Maestro, perdón. Cuando el carácter de Jesús sea perfectamente reproducido en su pueblo, entonces Él vendrá a tomarnos. A tomar lo suyo. ¿Pero cuál carácter? ¿Cuál carácter? Tenemos mucho trabajo que hacer, hermano, con el Señor. Orar, ayunar, encomendarnos, para que de una vez por todas nos quite este corazón de piedra, nos purifique con hisopo y nos haga más blancos que la nieve. Y entonces pueda derramar su Espíritu Santo en nosotros. Mientras muchos permanecen dormidos y muchos desperdician las preciosas horas en descuidada indiferencia, podríamos decir, en el mismo borde del mundo eterno, los que creen deben de ser sobrios, deben despertar, deben ser fervientes y diligentes y velar en oración. Queridos jóvenes, ¿tenéis vuestras lámparas preparadas y ardiendo? Esa está nuestra elevada vocación, página 348. La noche ha pasado y ha llegado el día. Echemos pues las obras de las tinieblas y vistámonos en las armaduras de la luz. Andemos como de día, honestamente, no en glotonerías y en borracheras, no en lechos y desilusiones, disoluciones, no en tendencias y envidias. Más vestidos del Señor Jesucristo y no hagáis caso de la carne en sus deseos. Mis amados, y esto conociendo el tiempo, que es hora de levantarnos del sueño, porque ahora está nuestra redención más cerca de cuando creímos. Que el Señor nos bendiga, hermanos, que el Señor nos guarde, que el Señor haga resplandecer su rostro sobre nosotros y sobre todas las cosas, mis amados, que nos ayude a despertar de este letargo en el que estamos, que caigan escamas de nuestros ojos para que podamos ver la gloria del Padre Celestial y ver que estamos en los umbrales de la Canaán celestial y nos falta mucho para el encuentro con el Señor, espiritualmente hablando. Hermanos, que el Señor nos ayude, que el Señor nos ayude grandiosamente y nos dé la fuerza y voluntad para entregarle hoy nuestra vida completamente al Padre Celestial, para que nos transforme de una vez por todas y nos dediquemos al Señor en espíritu y en verdad. Y de esta manera, la luz que tenemos nos va a dar más luz y iremos alumbrando hasta que el día sea perfecto y reflejemos el carácter del Padre Celestial. Oremos. Padre nuestro que estás en el cielo, alabado y santificado sea su nombre. Padre Celestial, gracias. Gracias porque usted ha hablado en nuestras vidas nuevamente. Padre, ayúdanos, Señor. No queremos perdernos. No queremos seguir durmiendo como las vírgenes, que todas se durmieron. Ayúdanos a estar despiertos para lo que viene. Ayúdanos a discernir el momento que estamos viviendo. Pero sobre todo, Padre, le suplicamos y le rogamos que nos dé la fuerza de voluntad para escudriñar su santa palabra. Que nos dé la fuerza de voluntad para obedecer un escrito está.
Y sobre todas las cosas, Padre, perdónenos, porque estamos escuchando muchas voces, menos la suya. Queremos que el Salmo 23 se haga una realidad en nuestras vidas. Dios es mi pastor, nada me faltará. Ayúdanos, Padre, a ser obediente solo usted y a su verdad. Se lo suplicamos y se lo rogamos en el dulce nombre de nuestro Señor Jesús. Amén y amén. Gracias, mis amados, por su atención. Que Dios los bendiga rica y todos. Amén.